le dernier lipo où je le laisse en station quand même. Après, je vais pas faire 4 cigarettes. Après, si tu te sens, tu peux faire des 8. Hein. Ouais, non, non, je vais laisser un peu, même se rôder un peu. Même. Pour la lipo, là, la deuxième, c'est la première fois que je m'en sers. Hein. Ouais, mais tu peux faire des 8 quand même. Hein. Bah, la queue, elle vacille un peu là. Tu vois? Ouais, c'est un paramètre dans le Bistix qu'il faut régler. C'est pas si t'as pas assez de gain aussi, je pense. Ça doit être vers 42, je pense, le bon réglage. Putain, il est silencieux, quoi. Ça va. Il y aurait un sèche-cheveux. C'est exprès. Parce que ça m'énervait, j'étais pas